Na so, my people, na Pidgin Entertainment be this, as we dey do am every day by day. As you dey see, we dey on streets like this. We wan ask people questions about how they feel, abi wetin dey happen for their mind. Shey you understand? But the matter wey carry us come streets be say matters dey on social media based on Ronaldo and Beyonce. People dey talk say this one dey more influential, this one dey more influential. So we wan ask people wetin they feel. Shey you understand the matter? How they take see the scope wey dey on ground? Who they go pick? My people, Pidgin Entertainment as usual, we dey streets dey run am. So as you dey see am like this, this na my guy. Abeg, wetin be your name now? When you tell viewers like this? My name na Fab. Okay, my guy name na Fab. So we just meet am, understand? So we gats ask am one or two questions to see wetin he gats to talk. Shey you dey feel me? So now, my guy Fab, the matter be say they dey talk say Ronaldo dey more influential pass Beyonce, or Beyonce dey more influential pass Ronaldo. So we wan know wetin you feel. Shey you be football fan? Yes, sir. Okay, so probably you fit support Ronaldo or you fit support Beyonce. But as the matter go be sha, make we just hear wetin you gats talk. So my brother, wetin you gats say? Okay, my first point na say, who be Beyonce exactly? Na Beyonce na musician na. Beyonce, Baba, if you look am well well, Beyonce dey part of the most influential woman, top 10 most influential woman in the world. Yes. That one go be my first point. No be lie, no be lie. Secondly, there is nothing we do inside this world wey we no go put music. Yes, sir. Even before they start every competition inside football, Yes, they go first sing song. Na so, no be lie, no be lie, no be lie. So you no fit underestimate the power of music, No be lie. even for football sef. No be lie. So make I dey tell you now say Beyonce no be small artist o. No be lie, no be lie, no be lie, no be lie. Beyonce no be small artist o. I dey feel you, I dey feel you. When Michael Jackson was alive, if he throw concert, na billions of people dey attend. You can't even count. You dey lose count. Dem dey lose count. Na so, no be lie. Stampede, everything dey sup. No be lie, no be lie, no be lie. So na few points be that wey I gatz. So na so as e dey be, we don dey street like this. Na Pidgin Entertainment as usual. So my brother dey, my brother, abeg tell us wetin be your name. My name na Zenith. Oh, your name na Zenith. As e dey be. So we wan ask am the same question o, how e take feel about wetin dey sup on ground. Shey you understand? So the matter be say they dey talk say Ronaldo dey more influential pass Beyonce. Some dey talk say na Beyonce pass Ronaldo. So I wan know wetin you feel. Shey you understand? Because the matter don dey cause havoc for street. So wetin you feel, my brother? Na Pidgin you go use talk am o. So as e dey be na, wetin you feel? Who you prefer? On how e take dey, shey you dey feel me? I dey feel you, brother. Ronaldo dey popular pass Beyonce. Okay. Make we talk Instagram. Okay. Ronaldo na him be the most followed person for Instagram. Okay, as e take be like this, abi? Make we even come talk say most influential. Okay. Who fit remember when for Euros, when dem call Ronaldo for press conference, wey Coke dey in front, wey he comot am, put am one side. Okay, he carry say na water, na him make dem drink. Shey you know say within 4 hours, Coca-Cola lose almost billions, more than $1 billion onto that matter. So if you wan dey talk say, make we no dey use Na the matter. Make we no dey use that one dey qualify am. Exactly. I dey feel you, my brother. Yeah, so na the matter be that, make we no dey compare say, but they dey talk say, because say Beyonce dey organize show, make we forget that one. Shey you know how many people dey watch El Clasico when Messi and Ronaldo dey play? I dey feel you. Many, many people over like Na real football. Just give us your point. As a guy, who you go dey with? Na Ronaldo. Why you go dey Ronaldo? Ronaldo get more, e get more followers, e get more. Listens to music. Not everybody plays I don't play football. I don't watch football. Even men listen to Beyonce. Okay, that's another point. That's another point. But So my people, now una don hear the point of view of passerby. So as e dey be, people don talk their mind as e take like am, as e take sweet them, who they wan support, who they no wan support. Shey you understand? Na the content we don bring come your place as Pidgin Entertainment. But as viewers now, una fit just tell us wetin una feel for the comment section. Una understand? Keep watching Pidgin Entertainment.